saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua syĩsĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, ala mawĩtaa wa kyumwa wa makĩndũ. Nĩ matukũ 29 mwei wa katatũ mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo na nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda, twĩamba ũkũnengelelya ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. He has been busy campaigning. He has abandoned his work. He is top of the car, dealing with trivial and petty issues. Rigathi Gachagua kũleana na ũneeni wa President William Ruto kana ũlei nĩwanangĩte ũthyũ wa Kenya. Watu wanapenda kuongea ukabila, ukabila, ukabila. The whole issue ya ukabila is useless kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Mudavadi kũthuthya Akenya kũvũthĩĩsya ũteti wa ũkavila ayasya ndwĩ na vata. Nĩnaplotĩte mũvango ũte mũseo wa kũmbumya thayũ, na naripoti kwa asikalĩ ma DCI, ngalĩ ya Mwingĩ, akwatwa. Mũndũũme kauntinĩ ya Kitui kwĩkala na wia wa kũawa nĩ kĩveti kyake kĩla watwaĩte myaka 12 mĩvĩtu. I want to tell the prayingness opposition, find something else to do. Hiyo ni ujinga, ni utoto kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na ũteti wa masemba ma ũpresident kũtheesya ndeve ya ateti, ngavano na myũmbĩle ya mĩĩ ĩitwaĩĩw'a kĩla mũthenya nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Tambĩlĩlya nĩ ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũtonya kũtavya ata atongoi ala matwaĩĩsye ũteti wa numa ngano? Ũtonya kũtavya ata ateti ala matwaĩĩsye ũteti wa numa ngano? Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na twĩtha twĩosa ũsũngĩo waku ngalĩkonĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwavyaĩe ĩtheka ũneeni wa President William Ruto kana ngalĩko ya ũlei nĩyanangĩte ũthyũ wa ĩsyĩtwa ya nthĩ ya Kenya. Gachagua aineenea kanisanĩ wa ACK kũya kauntinĩ ya Kirinyaga aweta kana President Ruto nĩwe wanangĩte nthĩ ya Kenya kwa kwelelũkya ũthũkũmi, kũtwaĩĩsya ũteti ũte na maendeeo na kwĩtĩkĩlya syĩko sya ũmaamai katĩ wa maũndũ angĩ mathũku. O ta ũu Gachagua nĩwaumbũla kana nthĩnĩ wa ĩlungu ya myei 6, walany'o wa SHA nũtonya ũkwama na kũtambaĩkya maũndũ ma ũiiti vaa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtisya ena maũvoo. Rigathi Gachagua nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwaleana vanene na ũneeni wa President William Ruto wa kana ngalĩko ya ũlei ĩendee na ũthokoany'a nthĩ ĩno ya Kenya na kũmyanangĩa ĩsyĩtwa. Gachagua ayolota kana President William Ruto nĩwe wanangĩte nthĩ ĩno kwa kwĩkony'a maũndũnĩ mataĩlĩte na kũkwata mbau maũndũ ma ũmaamai na ma kũteka ene nthĩ nyara katĩ wa maũthũku angĩ. I have heard the president say that we in the opposition are spoiling the name of the country. I want to tell him, no, it is not us. It is him. It is not us who told him to abduct children and kill them. That's how we got a bad name internationally. It is not we who told him to issue passports to criminals in Sudan. That is why our reputation as a country is bad. It is not us who told him to interfere with the internal affairs of Sudan and deal with the criminal groups. He is the one who is doing it. Kĩla kĩngĩ Gachagua waneena ota kĩendee na ananga ũthyũ nthĩ ĩno ya Kenya nĩ President kũendeea na ũneena ndeto ite na ũtethyo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya, kũlwa nĩ wĩa wake na kũlika maũndũnĩ ma ũteti kĩla mũthenya. It is not us who have told him to abandon his duties as president and to engage in rumors and gossip on top of the car every day. It is him. If you look today, we have a big crisis in the agricultural sector. He announced publicly that there are 2 million bags of fertilizer in the stores. Today there is no single bag. The planting season is here. The rains are here. Not a single bag of fertilizer. They are trying to blame the war in Iran. It's a lie. No arrangements were made to provide fertilizer for the Kenyan farmers. He has abandoned his work. He is top of the car, dealing with trivial and petty issues at the expense of the Kenyan farmers. Harambee! Wewe Ruto, wewe! Aendee na ũvulana na ene nthĩ, Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvalũkĩte vyũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi na kũkwata mbau maũndũ ma ũiiti. Aiweta kana walany'o wa SHA nthĩnĩ wa ĩlungu ya myei 6 nũtonya ũvalanĩka na kũtambaĩka na kũtia masivitalĩ thĩnanĩ. I have information that SHA will collapse in another 6 months and we'll have a crisis of unknown magnitude in the health sector. Today, as we speak, our hospitals, especially the faith-based hospitals, are owed 90 billion and they are almost shutting down. I want to give very humble advice, unsolicited though, to our hospitals. If SHA collapses, all our hospitals will collapse and we'll have a big crisis. Our hospitals should demand immediately the release of the 90 billion they are owed before they render more services to patients who come. Because if they don't, and SHA collapses, and they are owed billions of shillings, those institutions will collapse. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwathuthya Akenya kũvũthĩĩsya ũteti wa ũkavila ũla waweta ta ũte na vata kwa nthĩ ya Kenya. Musalia ĩngĩ nĩwakũlya Akenya mekĩĩthye mũuo, aiweta kana mũuo nĩw'o mwambĩlĩĩlyo wa kĩla kĩndũ na vai maendeeo matonya ũkwatĩkana kweethĩwa kũte na mũuo. Susan Kavili ena maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa ACK Kanyagia ũla wĩ kauntinĩ ya Nyandarua, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwatũla mũtĩ ũteti wa ũkavila, aithuthya ene nthĩ ma Kenya meketĩkĩle ũteti wa mũaanĩko. Watu wanapenda kuongea ukabila, ukabila, ukabila. Huyu ni Mbaluya, na huyu ni Mkikuyu, na huyu ni Mkisii, na huyu ni nani. Sasa wewe ukipata ajali ya gari hapa na uende kwa hospitali na daktari apime, aone umevuja damu nyingi, na ni lazima sasa upewe damu ili ndio upone, na wewe uko kwa hali ya hatari, hali ya mahututi, utaambia daktari, "Atĩrĩrĩ we, amba ũtige hanini, niambie, hii damu ni ya Mluhya, ni ya Mkamba, ni ya Mkikuyu, ni ya Msomali?" Utauliza hiyo swali kweli? Ukiuliza hiyo swali, utakufa. Kwa sababu damu ambayo iko kwa blood bank ya hospitali, yule ametoa ni binadamu. Na huyo binadamu ni kama wewe na mimi. Kwa hivyo, the whole issue ya ukabila is useless. O ĩngĩ, Musalia Mudavadi nĩwamenda ene nthĩ kwĩkĩĩthya mũuo. Aiweta kana vate mũuo vayoneka masivitalĩ, malelũ, kĩsomo na ũĩmi, vala aithingĩlĩĩla mũuo nĩw'o ũtumaa maendeeo methĩwa. If you don't have peace, there'll be no road, there'll be no agriculture, there'll be no dam, there'll be no hospital, there'll be no education, there'll be no security. So, that one word, that one question, economic value of peace, summarizes everything else. Bila amani, hizi vitu zingine zote haziko. Ĩngĩ, Musalia nĩwaweta kana andũ ta maĩle kũkwata mbau silikalĩ nĩ kenda kwaĩlya maendeeo. Aiweta kana atongoi masakũawa nĩ kana kũtwaĩĩsya maendeeo silikalĩnĩ. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ũla waĩ ngavana wa Nyandarua, Francis Kimemia. Not being elected to go and dismantle government. You are seeking to go and form government. If the government was bad, why do you want to go and form it? And I want to encourage and counter encourage the government. Najua watu wengine hawajui ushirikiano ya opposition na serikali. They are not enemies. We are supposed to work together kwa sababu wananchi wote ni wetu, bila matusi, na tukiweka Mungu mbele na the spirit of humility ambao tumefundishwa leo na Palm Sunday. If Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Mũtongoi wa kyama kya PNU Peter Munya nĩwaumbũla kana kyama kyake kĩkwete mbau ngalĩko ya ũlei kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwenũka ũnyuvaninĩ wa 2027. Munya eweta silikalĩ ya Ruto ta ĩvinyĩĩte mwene nthĩ ĩkang'ea malĩ na kwambatya mũno ngalama ya mĩkalĩle na kĩsomo, na no kwĩsĩla kũkũna kula vala Akenya matonya kwĩyovosya kumanwa na ũtongoi wa silikalĩ ĩno. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Harambee! Aineena ĩtina wa kavinda kala weetha aitambũka isionĩ sya Utawala na Mavoko, Munya nĩwaweta kana kyama kyake kĩkwete mbau ngalĩko ya ũlei kũĩkĩĩthya President Ruto nĩwasindwa ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Sisi tuko kwa muungano wa upinzani, United Opposition. Huko ndiko tuko, kwa sababu tumeshikana na Wakenya wale wengine kusema hii serikali lazima iondoke mwaka wa 2027. Munya nĩwaweta kana silikalĩ ya President Ruto yĩthĩĩtwe ĩvinyĩĩte Akenya kũya na kũthoosya malĩ ya mwene nthĩ, na ĩngĩ kũtuma ngalama ya mĩkalĩle yambata mũno. Serikali imenyanyasa Wakenya, barabara zikakuwa namna hii. Hii serikali inatuibia mali yetu, inauza mali yetu. Sasa hata mafuta ile ya tulifikiria itatusaidia ya Turkana wamenunua ni yao. Saa hii. Si mnajua walinunua? Walichukua wakaifanya ni yao. Sasa tunasikia ati 85% ya hiyo mafuta itakuwa yao. Sisi Wakenya tutapata 15%. Hiyo ingine ni yao kwa sababu wamenunua. Unajua Kenya Pipeline walinunua ni yao. Kila kitu wanapora na wananunua. Kwa hivyo tunasema hakuna njia ingine kama tunataka ku save Kenya. If we want to save Kenya, ni kuhakikisha kura ile inakuja, hii serikali imeondoka. Munya nĩwaweta kana ngwatanĩo ya ũlei ĩkaũngamya mũndũ ũmwe kũsindana na President Ruto mwakanĩ tũendete. Na sisi katika muungano wa opposition, tumesema tukifika kule mwisho mwisho tutachagua mmoja wetu, yule ambaye tutapelekana naye kwa debe, aweze kuondoa huyu jamaa na hii timu yake ambao wanatuibia kila siku. Masomo imekuwa impossible. Mtu wa kawaida sasa hawezi kusomesha Kenya. Gharama ya maisha imeenda juu. Huku town hakukaliki, hata kule kwa mashamba hakukaliki, kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu. Kwa hivyo tuko kwa hiyo msimamo mmoja, kauli moja ya kusema hii serikali ya UDA lazima ifanye nini? Iondoke. That's why tunasema one term. Yule kiongozi wa Jubilee anaitwa Matiang'i, tunafanya kazi na yeye, PNU haina presidential candidate, huyo ndiye tunapea, tunashikana na yeye. Tunashikana na wengine wote, lakini huyo ndio tumetia sahihi already. Tumeweka mkataba kati ya Jubilee na PNU. Joseph Kithengi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Twĩthi ngalĩkonĩ sya Kitui nĩ kana mũndũũme ũmwe kuma kauntinĩ ĩsu eĩkala na wia wa thayũ wake ĩtina wa kũtĩsw'a kumw'a thayũ nĩ kĩveti watwaĩte tene mbee wa mũtwaano woo wa myaka 12 kũtilĩka. Pius Ndĩthya easya ona kwĩthĩwa akũnie livoti kwĩ isese sya ũseseei, vai ĩtambya ona yĩmwe yaaĩsa kwoswa, ũndũ ũla ũũtuma ekala na mũvũvũano mwingĩ. Ndĩthya, na ũla nĩ mwalimũ, easya kĩndũ kĩĩ nĩkĩkũnĩthĩtye mũno ũthũkũmi wake wa kĩla mũthenya, aikũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ kwa mĩtũkĩ na kũmũsiĩĩa na kũĩkĩĩthya kana aki nĩyakwatĩkana, o tondũ Onesmus Kyalo ũkũtũelesya. Mwanda kwa mwana ũendee na kwĩa silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ na kũmwĩtana kumana kwĩ mũka wake wa tene, na ũla manatianie ĩtina wa mũtwaano wa myaka 12 kũlika mathĩna. Mwanake ũiweta kana mũndũ mũka ũsu wake wa tene ethĩĩtwe aimantha nzĩa sya kwenda kũmumya thayũ kwĩsĩla nzĩa sya kĩũmamai. Ve mũndũ mũka natwaĩte wĩtawa Alice, athũkũmaa sukulu ya Kyambiti, na nĩtwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo nake, nĩtwa separate, na nĩwĩthĩĩtwe ndeũnenga mũuo after ta separate. Ve ĩvinda nĩmaplotĩte mũvango ũte mũseo wa kũmbumya thayũ, na naripoti kwa asikalĩ ma DCI, ngalĩ ya Mwingĩ, akwatwa, lakini kũvikĩa vau ndikwona ve na haki, nũndũ mũndũ mũka ũsu nĩmwona kũu nza nĩwaumie na ĩkoani, ta ĩkoani yĩendelee. Mwanake ũũ kwa ĩsyĩtwa Pius Ndĩsya, na ũla wĩthĩĩtwe aithũkũma ngalĩko sya Mwingĩ na umo wake nĩ kũya kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩwaweta kana mũndũ mũka ũsu wake wa tene ethĩĩtwe aitũmĩa andũ kũmumya thayũ, vala kwĩanana na ũkũsĩ ũla wĩ naw'o, ũkwati ũneenany'a wa mũndũ mũka ũsu wake na andũ angĩ maivangĩthya mĩvango ya kũmumya thayũ, vala makwenda mwĩĩ wake mamine kũmumya thayũ wĩkye mũtitũnĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa Tsavo. Ve kamwana wa approachĩte ka ngalĩ ya kũu nthũkũmaa Mĩguanĩ. Na kamwana kau, fortunately, kani approach, kambelesya mũvango ũla wĩ vo na ũndũ kanarichiwe nĩ mũndũ mũka ũkwĩtwa Alice, mavangĩthye kamũmanthĩe assassins, andũ elĩ ma kũaa na maimantha ngalĩ, na nĩtakomanie nako na kambony'a mbesa na maneena na mũndũ mũka ũsu simũnĩ. Nyie noosa simũ yakwa na record makwete ũneenany'a, maikwatĩanĩa mũvango ũla me naw'o. Kamwana kaa moke ka andũ asu mambũae, mambĩkĩe nthĩnĩ wa Probox, na atwaiwe vala wĩkalaa, area ya kwa Kinyai, ambone nĩ mũkw'ũ, nĩ kana amaĩve balance ya mbesa ila makwatĩanĩte. Ĩtina wa kũkwata ũkũsĩ wa ũneenany'a ũsu wa mũka na andũ angĩ maivangĩthya nzĩa sya kũmumya thayũ, nĩwakũnie livoti kwĩ maovisaa ma volisi, vala wawetie kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ, yĩiweta vai ĩtambya o na ĩmwe yavikĩa na kwoswa, na nĩwaendee na kwĩvũlwa nĩ wia na kũendeea na kwenda atetheew'e akwata aki kwĩsĩla kũkwata valũa wa kũtaanĩsya na mũka ũsu wake kana divorce letter, nũndũ matwaanie kwĩsĩla nzĩa ya mũtwaano mũtheu, vala ũkũweta kana mũndũ mũka ũsu wake wa tene na ũla nĩwe mwĩsilĩlwa mũnene wa kũvangĩthya kuma thayũ kwake, eka ũmũtw'ĩkĩa kĩtũng'ũ thayũnĩ wake. Nĩkyo kĩndũ kyu neewie kyambĩkĩa wia, nĩkyo kyatumie nĩthi kwosa OB Mwingĩ, naripoti kwa DCI, na moosa kamwana kau, nako mbene katũtwaa o vala kwa Alice, ũla wekalaa, nyũmba ĩla wĩkalaa, na makũna nĩyo simũ, katavw'a na asikalĩ kamũkũnĩe simũ, kamee nĩmoaa mwana ũũ na eva, na neew'a maneenany'a nesa, makwatĩanĩa, mũndũ mũka ũsu akea, "Kathi, endai mũkekye recording ĩla nĩrekodĩte nĩ ĩsu, endai mũkakĩte kwĩkya, nyie nĩngũ trust." Kwoou ndina kĩĩo kwa anene ma asikalĩ, especially DCI, ma fast track kesi ĩno, kana nĩtonya ũsyũka, nũndũ nyie ndina mũuo wĩanĩ, ona nĩendaa kwa mavinda, nĩendaa nditĩĩa, na nĩona ndeũthũkũma nesa, ũu wĩa nũkũema. Ndiũkũlasya etha ve agencies sya silikalĩ itonya ũndetheesya kesi ĩno, ndonya ũkwata haki, ndonya ũkwata freedom ya kwĩkala o ta mũndũ. Pius nĩ mwalimũ sukulunĩ ũmwe ngalĩko sya Mwingĩ, ĩndĩ aiweta kana kumana na mesilya maingĩ vamwe na livoti ila ũkũkwata sya mĩvango ya kwenda kuma thayũ, nĩwaemetwe nĩ kũendeea na wĩa na enda atetheew'e no kana avikĩe na kũvetangwa mesilya ala mamwĩvũĩlĩte. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ kuma Kĩteta Mbooni ya umĩlonĩ wa sua nĩmekwĩkale, kana nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kũmetana na nyamũ ĩmwe mũthemba wa mbiti ila syĩthĩĩtwe iimaĩa indo syoo masaanĩ ma ũtukũ. Ene nthĩ aa meweta mbiti ithi ta syĩthĩĩtwe syĩ mũisyo kwoo o ũndũ ũmwe na syana syoo, na vala yu meũteta o na ĩtina wa kũkũna livoti kwĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ mayaaona ũtethyo. Titus Makau ena maũvoo. Ene nthĩ ana ala methĩĩtwe mainyamaw'a nĩ mbiti ii kwa ĩvinda ĩasa, yu nĩmeũkũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka ĩvetange mbiti ii mawĩthyũlũlũkonĩ moo, maiweta kana syana syoo na indo syoo syĩ mũisyonĩ. Nyie nĩ ũmwe nalĩkĩle mbũi nĩ mbiti, na ĩla nalĩkĩle mbũi nĩ mbiti, nĩneewie nambokw'a ngoo, Nũndũ ndĩthyanĩ ĩsu noyo numasya fees wa syana wa sukulu. Silikalĩ, vatonyeka, nĩmaĩlĩte ũtũvetea mbiti kĩsionĩ. Nĩkwĩtha itheka sya kũu kwitũ nĩ nini, ti itheka itonya ĩkala nyamũ ta isu. Na no mĩisyo syananĩ sitũ. Twĩona syana siendaa school days. Na siithi saa ingĩ no syĩw'e ũla wasya wa mbiti kasembo ikaũmĩa. Na syaũmĩa mũsyai ndalika o mũisyonĩ wa kũambĩĩa kũitĩthya mwana ĩngĩ. Yo mbiti kũu katĩkatĩ wa andũ syĩkaa ata na kũyingwa itheka sya mbiti kũu? Aĩ kwĩ atalii mekũka kũu kwitũ mokosisya mbiti. Metuma matatwaa mbiti kũya ithekanĩ ila nene itonya ĩkala mbiti nĩkĩ? Kũu kwitũ kũingwa lĩu wa mbiti. No ila mbũi sitũ, o ila syĩkũka ikaĩwa. O ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmateta kana mavindanĩ ala maĩwa indo syoo na makũna livoti ta meawa manengane ũkũsĩ, maiweta kana vai ũndũ matonya kũkũna mbiti visa. O ĩngĩ maiweta kana vethĩawa vatatonyeka mũno mũno yĩla mbiti yakwata mbũi kana ĩlondu na yakua. Na vala mateta kana kuma yĩla maovisa ma KWS mamathie kwosa ĩtambya mayaaĩka ũndũ. Andũ aingĩ nĩmaĩĩtwe nĩ mbiti, na yu thĩna wĩla wĩvo ũkilye watwaa ripoti, ũyĩwa ũithi ũkaete evidence. Mbiti yĩsaa ũtukũ ndĩkũnĩka visa. Mbiti ona ũkaamũa kũmĩsembany'a ndũmĩkwata. Kwondũ wa ũu vai vandũ umya evidence, na etha ĩvatonyeka mĩteko ĩsu ĩkethĩwa yĩkw'o. Nũndũ mbiti syĩsĩlaa o itonyinĩ, syĩsĩlaa o nzĩanĩ, wĩthĩa nĩyatũtetye. Nũndũ nĩũkwatw'a na ũkethĩa mena evidence nĩmeonw'a ĩĩ nĩ mbiti na ĩmamyona. Kwondũ wa ũu, vetha ve ũndũ vatonyeka kwĩkĩka. Ta ripoti kwa mũtumĩa wa ndũa, mbiti nĩsyaĩlĩte kũmantha ũndũ syĩkwĩveta kũu katĩkatĩ wa andũ, nũndũ kũu kwitũ tũtheka nĩ tũnini, na mbiti siina itheka sya ĩkala. Kwondũ wa ũu, no nginya isyĩthĩwe iitũthĩny'a ta ene nthĩ twĩ vaa. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩteta Mbooni ũmĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ende mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu ya Titus Makau nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ. Twosa ĩkũlyo yitũ na maũsũngĩo atatũ ngalĩkonĩ ya 23915. Ũtonya ũtavya ata atongoi ala matwaĩĩsye ũteti wa numangano? Metho mesĩ metho maku nĩ makũla me vaa ũte masyaĩĩsye ũseo na ũthũku. Ũsu eĩtwa Faith Erastus kuma ngalĩkonĩ sya Malili. Ũtongoi nĩ maendeeo, ti ngavano. Nake ũsu nĩ Striker kwa Mwaura. Na wa mũthya, Mũtongoi TV, Philip Mũlili wa Kalawani nĩmea, kumangana kũituma ũmanyĩka, ĩndĩ nĩ kwonany'a wonzu waku na waanu waku. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ witũ. Kwa ĩvinda ĩasa, mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikeng'wa na kwasya mbesa mbingĩ, asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩtũmũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Wellness Center, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu, na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Ndambũka sitũ kyumwanĩ kĩĩ silye ta ũũ. Wa kelĩ wa matukũ 24, tũketha Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 28, tũkethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705 234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Kĩmanyĩthya kya vata, kĩmanyĩthya kya vata. Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, kana WOG, na ũla wĩthĩawa kĩsionĩ kya 240 Katoloni, mũsyĩnĩ wa Masakũ, yu emamanyĩthya athaithi ma kanisa ũũ kana kwambĩĩa mwei wa kana mwakanĩ ũyũ, makethĩa maithaithĩa kĩsionĩ kya Kathemboni, kĩla kĩ lelũnĩ wa Machakos University, vakuvĩ na kwa Ben wa Kanzũ. O ta ũu, Pastor Daniel John emamanyĩthya athaithi onthe vamwe na ene nthĩ kana nĩkwĩthĩawa na mboya sya kyumwanĩ, vala Wakatatũ kwĩthĩawa na mboya sya ĩmwe kwa ĩmwe na Pastor Daniel John, Wakana kwĩthĩawa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo, Wakyumwa kwĩthĩawa na ũthaithi ũla wambĩĩaa saa 4 nginya saa 7 sya mũthenya, na kwambĩĩa saa 8 sya mũthenya o Wakyumwa kwĩthĩwa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo. Wenda kũmanya mũno mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718 240 059, 0718 240 059. Ĩsu nĩ 0718 240059. Mũthya wa kĩmanyĩthya kĩu kya vata. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 30 mwei wa katatũ Makĩndũ Skygo Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 31 twĩ Mombasa, Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 31 twĩ Kathonzweni, Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ ĩtukũ 1 mwei wa kana twĩ Matiliku Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Kĩbwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. O ĩngĩ twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 990 088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo na vaa nĩ Mũtongoi TV. Ũtalo wa syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya na ila iminĩte kumĩlw'a masukulunĩ wĩwetwa ta ũendee na kwongeleka kwa kĩlungu kĩnene vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kwĩanana na Juliet Daisy, ovisa kuma ngwatanĩonĩ ya Rotary Club Machakos, na ũla waumbũla kana ve na vata wa asyai isionĩ sya ndũanĩ kũendeea na ũthuthya kumĩlya syana isu na kũsiea vate nthoni. Ũũ nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Januaris Mavuti, ũla nĩ mwalimũ wa sukulu sya syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya wa Kakusui Special School for the Deaf, ũla wathingĩlĩĩla vata wa syana isu kũewa ta syana o ila ingĩ. Meneenea kĩĩ ĩvindanĩ yĩla meĩ na ũmbano wĩ mwanya na amanyĩw'a, ũla waete vamwe ene ianda me kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Maineena nthĩnĩ wa ũmbano ũla waete vamwe amanyĩw'a kuma kona syĩkwano sya ĩlembeta ya Ũkamba na amanyĩw'a ala mekalaa na mamutha me mwanya, nĩmaelesye kana ve na vata mũnene wa amanyĩw'a ala mekalaa na mamutha me mwanya kũendeea na ũkwatwa mbau na kũsũvĩwa, o ũndũ ũmwe na kumĩlw'a wandanĩ ta syana ila ingĩ. Kĩmwe kuhusu syana ii, saa ingĩ nĩsyĩw'aa ii belong to the community, na nĩtaĩle kũsimekea they feel part of our communities. Nĩkwĩthĩwa mai kĩvathũkany'o naitũ hata kidogo. No ũndũ Ngai wamombie o kĩvathũkany'o vanini na nakwa naku. Kwoou syana ii nĩsyaĩle kũsũvĩwa, nĩsyaĩle kwendwa, nĩsyaĩle kwonw'a kana nĩsyendekete mũno. Kwoou andũ ala me mĩsyĩnĩ me na syana syĩ na mathĩna, syasyaiwe o na kathĩna ke vandũ, ndũkavithe mwana mwaitũ, ndũkavithe mwana mamu kana ĩthe, na ndũkamene mwana. Twaa mwana sukulu. Yu eka syana ii iendaa sukulu, twĩtha tũnaasyona. So the people with disability need to accept themselves. Everyone has a talent. Everyone has something God has kept them. So accepting and their relatives and friends who may accept them. Ũũ ũkwa ĩvinda ĩna nake mwalimũ Januaris Mavuti waelesya kana silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o me kĩvathũkany'o ma kwaĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a, ĩndĩ endaa ĩkanda ĩkasangwe, ndawete kana ve isio imwe itaamba ũvika maendeeo ala maĩlĩte ũtetheesya amanyĩw'a ala mekalaa na mamutha me mwanya. Mũvea ũla ũngĩ ngĩtũngĩa silikalĩ yitũ nĩ kwĩthĩa nĩtethetye andũ ala mena special needs kwa kũmakĩa institutions like ta masukulu, o kũtrain alimũ, o na makanisa amwe nĩngwona mayĩkĩa effort makatrain pastors, tũkethĩa twĩ na interpreters masukulu, tũkethĩa na interpreters makanisanĩ, tũkethĩa na interpreters. Nĩnaendie sivitalĩ Masakũ one time, nĩtwaĩte mwana awaĩte sukulu, neethĩa meona interpreters masivitalĩ, na no tũkũlye keka no vatonyeka silikalĩ ĩkeendeea na kwongela services isu nũndũ they are needed everywhere, andũ aa me na disabilities. Wĩ mũthenya ũla waete ene syanda kĩvathũkany'o ungu wa walany'o wa Rotary Club nthĩnĩ wa ĩseso ĩla matwaĩĩsye kĩla mwaka ya kũete vamwe syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya vaa kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, kauntinĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, ene nthĩ ala methĩawa na mamutha me mwanya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmatwaĩĩsye mũvothi wa kumbĩĩsya kĩsese kya kũtetheesya syana na andũ ala me na mathĩna ma mamutha na ala mekũmbĩlawa nĩ kaũ wa kĩ-mĩvaĩ isionĩ ithi. Maineenea nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Mwingĩ Resource Centre mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, ene nthĩ aya nĩmaweta kana ona kwĩthĩwa makwatĩanĩie ta kĩkundi, silikalĩ vamwe na atongoi nĩmethĩĩtwe maimavathũla mũno, maikũlya silikalĩ vamwe na atongoi aya methĩwe ĩndĩ makĩmatetheesya nĩ kenda matonye kũtetheesya ene nthĩ aingĩ ĩlembetanĩ yĩu. Osea Kĩmanzia na maũvoo. Maineena na vilingi wa maũvoo nza wa nyũmba ya mbũmbanĩo ya Mwingĩ Resource Centre ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kya mũvothi, ene nthĩ aa na ala methĩawa na mamutha me mwanya ngwatanĩonĩ ya Mwingĩ Disabled Umbrella nĩmaweta kana mũvango wa kwambĩĩa kĩsese kĩĩ wĩ na kĩeleelo kya kũtethya syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na amwaitũ ala mekũmbĩlwa nĩ kaũ wa kĩ-mĩvaĩ isionĩ ii katĩ wa motethyo angĩ maingĩ. Twĩ na kyathĩ kĩĩ twĩ nakyo ũmũnthĩ nĩ kya kũtonya kwaka disability center, ambao disability center ĩsu ndĩtethya disabled peke yake, kana andũ ala challenged peke yake, ĩkatethya community yonthe, nũndũ ĩkatetheesya ona kũmanya mũno ũvoo wa disability, na syana ila syĩthĩawa syĩ na thĩna sikethĩwa syũthi vau, syana ila syĩthĩawa na mathĩna ma masoesi sikathi vau, syana ila syĩthĩawa syĩ kũu streetinĩ sikathi vau, andũ ala methĩawa mausĩkĩte mũno na especially violence ya mĩsyĩ makatethekeaa vau, nũndũ tũkethĩwa na counseling center, na tũkethĩwa na hall ĩla yĩthĩwa disability friendly, nũndũ buildings mbingĩ sya kũu town syĩthĩaa syĩiveva disability. Kavindanĩ kau, ene nthĩ aa nĩmaweta kana ona ĩtina wa kwĩthĩwa makwatanie ta kĩkundi, silikalĩ na atongoi kauntinĩ ĩĩ ya Kitui nĩmethĩĩtwe maimavathũla kwa ũnene na kũmatia ĩtina mĩvangonĩ yoo ya maendeeo. Ngwĩw'a ngwĩtya wĩtano kũla kwĩ ndongoi, aitha sya serikali na ila ingĩ sya kĩsiasa, o tondũ twĩmathoketye na tũinavikĩa kũmona. Ũndũ wa mbee, malilikane kana ithyĩ nĩtwĩthĩawa o na kura sitũ, na nũndũ nĩtũkũnaa kura, na nĩmeũtwenda ĩvinda ya kura, meka twende tu ĩvinda ya kũmaetee kura, na kwĩthĩa na ĩvinda kĩla twĩ na ũndũ wa kũtethw'a, nao mekwa kũtethya. Kwa ũndũ ũu, wĩtano wakwa mũno mũno nĩ malilikane kũtũsisya, na mekũ ũkethĩa twendete kĩmwe. Mĩvangonĩ ĩla ĩngĩ ya serikali, nĩmatwĩaa nĩtũkwatane ikundi nĩ kana tũtethw'e. Nĩtũkwatanaa ikundi, lakini nĩ ta kwĩthĩawa kũneena, yani kũweta na kũlea kwĩkwa. Nĩtwĩthĩawa na ikundi na vai ũndũ tũvikĩaa kwĩkwa, no nakyo ũu. Na yu nĩngũkũlya, o na mũvĩanĩ wa serikali, kũla kwĩ na mashirika makũka, nũndũ serikali, mashirika mokaa kũla kwĩ serikali, pia makekachwa kũla kwĩ ikundi kĩla, ikundi ila twĩ nasyo, nĩ kana tũkavikĩa kũtetheka. Kĩtuminĩ kĩu, nĩmakũlya atongoi na silikalĩ kũmalilikana kũmakwata mbau mũvangonĩ ũũ woo wa kwambĩĩsya kĩsese kĩĩ kya andũ ala mekũmbĩlwa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o. Ũu twĩkũthuthya atongoi maitũ na andũ ma wendo mũseo matonye kũtũtethya, na nĩ kana tũtonye kũ achieve goal ĩsu yitũ ya disability, nũndũ twenda ũtethya disability, twenda ũtethya andũ ala methĩawa challenged, nĩ kenda namo mew'e me andũ, nũndũ mara mingĩ mayĩthĩawa makuusĩkw'a mũno maũndũnĩ, na twenda namo methĩe makuusĩka, nũndũ twĩasya kana na matũusĩsye nthĩnĩ wa maũndũ ala mekwĩka, nũndũ twasya disability is not inability, and pia there is nothing about us without us. Kyakwa nĩngũkũlya atongoi ĩthĩe nĩmasapoti ikundi ino, nũndũ nĩtwĩw'aa kana disability is not inability. Nĩtũnindi support ya kuma kĩla ngalĩ silikalĩnĩ katika mashirika. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya Mwingĩ Resource Center, mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Myei 16 mbee wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 kũtwaĩĩw'a, ũteti wa masemba ma kĩvĩla kya president nũtheeisye ndeve na ateti anene masembanĩ ma kĩvĩla kĩu kwambĩĩa ngavano mĩsinginĩ ya myũmbĩle ya mĩĩ na mĩkalĩle ya kĩla mũthenya. Nzĩa ii mosete yĩ vaasa vyũ na ũteti ũla maĩlĩte kwĩthĩwa makĩtwaĩĩsya, ũla mũsingi waw'o mũnene nĩ mĩvango ya maendeeo ĩla mavanĩĩe kwĩka ene nthĩ ethĩwa makasakũwa. Ũteti ũsu wa ngavano ũla kwa kĩlungu kĩnene wambĩĩw'e nĩ ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua kwa ngavano syake sya ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ kũla kwĩ President William Ruto wĩ vaasa mũno na kũthela ona ĩtina wa ĩkanisa, makundi kĩvathũkany'o na ene ianda angĩ kũtaa ateti kwĩvathana na ũteti ũsu. Ũtao ũla wĩthĩĩtwe ũivalũka matũnĩ mekĩĩtwe mũvũa ĩtina wa President Ruto kũendeea na ũteti ũsu ũla wĩthĩĩtwe aiweta anakĩtie kũthewa nĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa ĩvinda yĩasa. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Mũlei Mũlinge. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Mumeona? Mathiko ma inya wa seneta wa Kiambu, Karung'o Thang'wa, syumwa ilĩ mbĩtũ kĩsionĩ kya Githunguri, kaũntĩnĩ ya Kiambu, nĩmo maneekie mũsingi mwĩthĩanu wa ũteti wa ngavana ũla ũendee kũkũsĩĩwa oyu katĩ wa ngalĩko ya ũlei na President William Ruto. Ĩtina wa ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua kumya ũneeni wa kũmũlikĩla President Ruto kĩũmbĩle wake kyathĩnĩ kĩu. Nyinyi watu wa Funyula, ati mnasemaje? Avikĩte ĩlembetanĩ ya Western kwa ndambũka mĩthenya ĩtano kĩatĩanĩsyo ya maendeeo na nethĩĩtwe avikĩte mwĩso nĩ ũneeni wa mũnini ũũ wake wa tene kwa maũneeni ma kũmũumanga. President Ruto ndanaaovea kũtũngĩthya ngundi kwa ngundi. Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye ako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? You cold-blooded thief. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. Kaũ wa ngavana witũ wa wangĩ nĩ President William Ruto mĩomonĩ kwa nyanya ma Rigathi Gachagua ngwatanĩonĩ ya ngalĩko ĩlĩ, kwa Fred Matiang'i wa Jubilee na Eugene Wamalwa wa DAP-K, ala namo matanaetelya kũmũsũngĩla President William Ruto. Kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muwache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe, mbona umekonda? Kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu, na kama mungekuwa mnakula kwangu, vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi. Ũteti ũũ wĩthĩĩtwe ũithiũvathũkana na kĩla ene nthĩ methĩĩtwe mayenda kwĩw'a kya ũndũ meũkwata malelũ maseo ma kũmatetheesya kũkũna viasala, kwaĩlya maũndũ ma ũiiti vamwe na kĩsomo kĩla kĩendee kwonza vaa nthĩ ya Kenya, kũthooa kwa ngalama mĩkalĩle katĩ wa maũndũ angĩ kauta. Ĩkanisa, makundi kĩvathũkany'o vamwe na ene ianda angĩ nĩmanookie vamwe kũkosoa mũkondo ũũ wosiwe nĩ ũteti wa vaa nthĩ ya Kenya. These are insulting, abusive, threatening statements that are, after all consideration, are likely to stir up ethnic violence. The children listening to you are shocked. The young people listening to you are traumatized because in you is represented the collapse of their aspiration for leadership. The adults listening to you are embarrassed. You are a poor representation of our generation, and we are struggling to identify with you. When you publicly insult each other in front of citizens, you don't just disrespect each other, you disrespect the citizens as well. Maneno ya kutusiana, watu wazima wacheni. Tunaelewana? Watu wazima waache kufanya nini? Kutukanana. Sasa watu wazima wakitukanana, hawa wadogo watafanya nini? It's about monkey see, monkey do. Lazima tukuwe na heshima sisi kama wakubwa wenu. Hata tukiongea tusipite, kuna mahali hatuwezi tukapita kama watu wazima. O wĩ o vo ta ũũ ũendee kũvalũka matũnĩ mekĩĩtwe mũvuo na President William Ruto kũendeea na ũteti ũsu wa ngavana, nayo ngalĩko ĩlĩ yĩiweta yendaa President Ruto athee kĩwangonĩ kĩu kya ngavana. Ĩkũlyo yĩ kana ũsu nĩw'o mũkondo ũla waĩle wa ũteti wa vaa nthĩ ya Kenya. Wametukana mimi miaka 2. Wametukana mimi mwaka 2. Wanasema mimi ni muuaji. Wanasema ni mwizi. Wanasema sijafanya chochote. Mimi nataka niwaulize, kati yangu mimi na wale, wezi ni nani? Wezi ni nani? Si wale watu ni wezi? Anataka kutoa sisi kwa issues, ati atupeleke kwa matope ya matusi. Sisi hatuwezi kuja hapo, Kasongo. Wewe kwanza umeingia pahali mimi nilikuwa nataka wewe. Si ndio? Si ameteremuka? Wewe ulikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, umeteremuka. Umekuwa mtu ya gossip. Ati kazi yako ni kusoma social media ya miaka 5 na kueneza gossip ile iko kwa social media. Zakayo ashuke asishuke? Nĩ livoti ya Ĩkũmbĩ ya Siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlĩi Mũlinge. Erastus Kĩthũku wa Nzomo no kwĩtha akĩũnengelelya livoti ĩsu kwa ũliku nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 1 watilĩka ndatĩka 43. Mũthya wa vilingi wa maũvoo nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nethwa nake Sharon Ndinda ũla wonengelelwe vilingi kwa nzĩa ya meko. Maũvoo mbeange nĩsyeleleka mwendonĩ wa saa 3 kwa oyu. Tiwa nesa.